Chama nawe ne kweli turanengana narindira ancika yeah. Demi J biti ni sawa? Safi kweli. Demi J. Yeah. Chana wana. Mr. Good morning. Ni sawa kweli. Ona ya Demi J tubona mani koenga hanyene. None Demi J. Hanyu kwiki gipoto uri gukora iki? Ko mbona Ngoreka reka. Wishize ku target. Cenda kesera ahanyene. Nenze umuntu. Ari nancika. Ugize ngo nenze umuntu. Ugize ngo nenze umuntu ubunyene. Demi J. Ibintu ubikorenga nyene mibaraba aha nyene n'ubu nyene nenze umuntu reka ntibagufate bamfata aha nyene aha umve ahubwo ntuzi n'uwo ariwe niyo mpamvu ninde Demi J unarabura atari wa mudemu wawe nenze umuntu ubu nyene aha nyene wa mudemu wawe we bros ningo ko nzike Rwanda mwebwe muri mubiki bro umvirize sinzi cyo mutipari maramporo banyene je mwamburayi bazi ibintu avuze nibiki mwamburayi umuhungu ubunyene ajeje kumurira indero ubunyene unamurinde umviriza je kintu tuvaye no mutipe arajana ndamutsa ngo Demi J biri gute enda mwisha Mr. Good morning biri gute nawe cyena mvuga ati ni sawa arazikira igihe kiha ye numva maje ngo murakora namwe ati je ubunyene tuvugana hanyene je nenze umuntu umvise ihena wagize wenze umuntu nenze umuntu hanyene umvise none yagize iki mu jega Jesu none umvise cyangwa murangora je nenze umuntu hanyene wenze none ko mwace mufatana none wenze umukobwa wenze umuntu umvise cyangwa byagenze namubwiye ngo nenze umuntu umutipe ahanyana mwiri baraba mve na arambaza ngo none ngo nenze je muntu nenze wa mudemu wawe umvise mwamburayi baza murindire kwanza baza murindire mama yangu none wowe umvise wamwenze cyangwa wamunenze je nenze umuntu wamunenze ahubwo je namubwiye yuko nenze umuntu kandi uwo muntu suyundi urakeneye ko umuntu none uwo muntu kugira umwenda nyene byagenze gute cyumviriza cyumutipe ntihagarariye ngaha je nenze umuntu ariko ubundi n'umudemu we ku mpamvu yiki amfitiye umuntu n'isaha ndamunenze none nenze umuntu hanyene kandi ndamunenze twatahuye nabi ngo rero umva aramunenze none agufitiye amahera none ngira kugiki je nenze umuntu kandi wa mudemu wawe ibivuga hakiri kare tuba twarinze gufatana mu mashati rero ko ivyo utabivuze basi kubimugira inywera basi mujene nawe basi aranywa ibintu bikana mu cyaha je Demi J uraraba wisubira ko mwana wa Mr. Confidence urumva ruri he mumbona nana kimwe tukubonana gusa ni ngora mama reka twegeye kandi hatari bana bahungu bwose muraraba wewe wehoshi je nenze umuntu hanyene nenze umuntu ntafite kuncika